Welcome back, beautiful people. Please, if you didn't subscribe to this YouTube channel, Malawian cameras, please just subscribe. Yeah, guys. Before we talked about Millionaire Project, Millionaire Bangidwa, ila pakado introduce ndi muntu wankulu. Yeah, kumano tunangoswa kale biyo this is it's like a business. Ndipo and hamene munga bange participate mu kaundu amene yari ku project mene yini mukhangati majani mukhangati ma customer mukhangati ma customer for you jayo just imagine kumabe to me I felt like could mean is somebody I would think advantage of poor people and hamala vulnerable bas kufuna kungoajira drama munjira ina yake so ifoka guys 9,500 Malawi kwacha for remember amene anga bangana participate mumu ndo mnthu amene ali desperate komanso business yo ali ndi ma business ideas koma drama alibe kufa munthu amene ali ndi business yodziwika bwino sanga bangana participate. You understand? Ndi anthu okha amene ali vulnerable amene ali ma poor Malawians. Then I don't think it's the right thing to do kumauza anthu abange popanga submit my ideas acha ndauti alibe 9,500 kwacha. One, mwabe my ideas. Two, ndrama yo songa sa cause asikuti mwapatsa yayi. Ndrama yo ndi non-refundable. What a loss. Anyway, kumabe today okay, ndingoramba swaso bangono bena. Ye uchitengolekeza kuti tipange example. Mwe anthu akumvesesa. Tipange example anthu okona 10,000. Nkulu anema followers ambiri almost 500,000. 500,000 out of 500,000. Mwe atingotenga pa 10,000 abanga kuti muna agabanga participate atenga mbali popeka my ideas kuti awine 1 million and 10,000 mukuzoa ndama zingati 9,500 kwacha times 10,000 imene kutusa 95 million Malawi kwacha sibasi kulemera mkuluja kuona kubasi ndama ngazokale azingo tengabe. That's greed basi. Anyway, ango pamezi ukana 6 yokha kuti pamwezi ulose azingolenga bo 3 million basi kumpasa mtu mmodzi chagawa chaku anyway pamezi ukana 6 yokha. Anyway, that's to me it's like a scam. To me it's like that's not right. That's not right, guys. Kumano today I'm very happy to see kuti pali Madam Trifonia Thompson Penganjira. I mean, I think in my thinking, I think she just felt sorry for poor Malawians. Guys, this is not right because she felt it. She knew what was going on because she's a business woman. Posafuna kulimba ndi pakutima ngora mwina make I should just bring up something which is positive to help them, to rescue them from this kind of scam. Then she just introduced the same program. I did submit my program. I did my business ideas. So when I submit for free. So for free, you don't pay nothing. Yeah, ujayo. Asanka pa wiki ito sasa pa mwezi zijazago. Pa wiki asanka muntu azimpasa 1 million kuti ngati idea ya business libino 1 million kuti naisa apa push business yake ibino makoma koma zimene zili kwa nthawi erale banje unlike ajawa akuti apanga kwa 6 months awa akuti apanga kuyambe April mpaka na December. Guys, bravo guys, big up to this woman. She just felt something and helped Malawians. She just fought with this guy in the smartest way she could. Sana Africa tika pamakuti anango panga zake zote za positive basi kuti ena so athandizike for free kamaso makuti. The guys, I really appreciate kamaso kwa amene tendi ma business ideas ndithu ya tipange submit kumene kuku ndithu imende every week ndithu akhala kupereka ma 1 million my ideas ogiwa bwino ntima oti business yapo bo ya guys pangani submit kuti at least mwina kukhala mumwayi opeza opata nawo ndalama komanso every week guys it's long time
ndikalikala kwambiri imene ndithu pakafika December ambiri ndithu mukhala kuti mwina mwawinako mwapanga push ma businesses anu ya amene ndi ofuna kuthandiza amaoneka choncho, ofuna kuthandiza amaoneka choncho, ofuna kuberani sindiyakhwa zambiri guys. Thank you so much. I'm just so happy that someone just jumped in and rescued people and helped them, so in a easiest way possible. Thank you so much guys, love you, goodbye.